Miyang tabiro kating magpo promena ikai kum na bochari amati ikog no na khurumjari. Man ngasi ki wahang ngasi di oza haujik meetei khunai na moibung basi haina season nariba jantra makal singasi ariba eikhoigi jantrara natraga Hindu lininga iroi naraga lakpara amukta takpiu haibasini. Asi jo eikhoigi wangkhaidagi Abhijit na hangbirakpani. Abhijit ki wangsi yam nuai. Khara toina hangbirau paukhumse nangi paukhumse toin pira akhoi ju kara haraurudi aduna moibung haibasi mayangna sangkha kawi aduna moigi maronna sangkha kawi akhoi meetei londana moibung haina kawi matam amada kauru sing si loktak ni haibdi irin pung samudrugumbani kona wangkhat khibagi wari lei aduna akhoi lamdam sida moibung si phangami haina ipa ipu singna hirammi masi yam chetna thajai karigi thajai haibdi akhoi londa maming leiramme aba huji akhoi londa maming puthokpa yadaba si mula hairo maming puthokpa yaroi komla akhoi na puthokpa yaroi alu akhoi na puthokpa yaroi mosori akhoi na puthokpa yaroi sumain tawdana akhoi gi lo lam sida leijadaba kwa akhoi na puthokpa yaroi akhoi gi lamdam sida leijadaba pochingse ima londa maming amatta leiramde aduna moibung haiba simadi ima londa maming si sengna leirambanina moibung si yamna ngalingai matamdagi meetei akhoi chingmi tamina sijinarei haibadi angam mathau lakpa matamda moibung si ani ap khongba manga khongba tarit khongba hauna khongaga lengbire iba angam mathau singbu taramna okpagi thauramda sijinaramba amana salanda khongna sijinarambagi wari thengnai aduna moibung si mingondagi wairakpa nate moina moi maronda kaujabani akhoi londa kaujagibani tawdri basi haibasi akhoi lon nate masi Bangshi dagi basi lakpani tawdri haibasi akhoi loni tawdri haibasi wada aikhoina makhun taret khutlaga semiba taret chuba makhun duna khongna nabani lairiba makhage makhun taruksina maron lon nabani aduna tawdri haina aikhoina khangni wana saba adu aikhoi leibak sida leiramba yaina naba khongna naba thinna naba polam khara leirami masi akhoi gi pung haibam leire pung jaw haibam leire asida akhoi gi leihau pung haibam su leire langdeng haibam leire yaina basida ari akhoi khongna bada pere aina ma lei segrak ta chappaga ngasem thang tawna makhong ani panba machin khongna du chin ummaga kama matamde bere launa khongba pere arsini pere haibam leire pena haibam leire tawdri haibam leire khongna sida sumain tawna singi chelinau singna so wana saba iroi machina saba khongna na ba makhal kaya lei okhulda tangkhul singna saba se pena gumba jani pena matti nate pena gumbani haibi yai ting tala kawi moina ho aidana masi sagon mamaida lelaga khongal limni anumai tawna khoi singi ga isilinau singna iroi machida semba yaina basi iroi machina so semami iroi machi ani ting yaina basina tantha ma ohenba sumai tawna khoi gi leibak sida khoi gi khongna na yaina na pot khara leirami sen na base kortan haisini sen ji moina kortan kawi khoina aking sen kawi ining thau phuyoi tongpo ki matamda putho mamni pung sen che sumai tawna akhoi gi lamdam sida leijariba khara se mingondagi tangbunate aikhoigi isagi puthokni aikhoigi ima londa maming puthokpa ngamdaba singdi aikhoigi lamdam sida leiramde haina khangminasi